Fjögur hús hafa verið rýmd á Flateyri vegna snjóflóðahættu í dag og nokkur atvinnuhúsnæði á Ísafirði. Húsin á Flateyri eru á sama stað og snjóflóð féllu þar í fyrra. Yfir 60 tilkynningar hafa borist Lyfjastofnun aukaverkanir af lyfinu Flixabi. Kona sem fékk lyfið í tvígang þjáðist af margvíslegum aukaverkunum í 10 mánuði. Tugir þúsunda mótmæltu handtöku stjórnarandstæðingsins Alexei Navalny í Moskvu og víðar í Rússlandi í dag. Yfir 1000 voru handtekin, sum af hörku. Nánast öllu var skellt í lás í Ósló og nágrenni í morgun vegna útbreiðslu breska afbrigðis COVID-19. Það er hugsanlega banvænna en önnur. Fólk flyktist meðal annars í áfengisverslanir áður en þeim var lokað. RAF íþróttastarf hefur verið í miklum vexti hér á landi síðustu mánuði. Nú eru starfandi hátt í 20 RAF íþróttadeildir og helmingur þeirra var stofnaður eftir að faraldurinn braust út. Gott kvöld. Kona sem var gert að yfirgefa heimili sitt vegna snjóflóðahættu á Flateyri segir íbúa brenda eftir síðasta ár. Yfirlögregluþjónn segir nauðsynlegt að vera með belti og axlabönd. Vonskuveður hefur verið á norðan og vestanverðu landinu síðustu sólarhinga og fjallvegir flestir ófærir. Rýming vegna snjóflóðahættu er enn í gildi á Siglufirði og óvissustig vegna snjóflóðahættu á Norðurlandi og norðanverðum Vestfjörðum. Björgunarsveitir þurfti í gærkvöld að aðstoða þriðja tug vegfarenda þegar tvö snjóflóð lokuðu Öxnadalsheiði. Í dag var ákveðið að rýma nokkur atvinnuhúsnæði á Ísafirði eftir að snjóflóð féllu í Skutulsfirði í gær og í nótt. Þá hafa 3 íbúðarhús verið rýmt á Flateyri, fjórða húsi stendur enn aukt eftir snjóflóðið þar í fyrra. Bensínstöðin verður einnig rýmt. Þetta nú svona sérstakar öryggisráðstafanir sem eru gerðar ekki síst með reynsluna í fyrravetur í huga. Þannig þarna nú bara eins og kollegi minn á Norðurlandi orðaði ágætlega, þarna erum við að tala að vera með belti og axlabönd. Hlynur ræður fólki frá því að ferðast á milli byggðarlaga. Veðurstofan hún náttúrulega með stanslausa vakt og metur stöðuna hverjum tíma. En það má búast í því að þetta mun standa yfir fram á morgun allavega og veðurstofan tekur stöðuna þá. Steinunni Guðnýju Einarsdóttur var gert að yfirgefa heimili sitt fyrir klukkan 6 í dag. Hún telur stjórnvöld vilja hafa vaði fyrir neðan sig. Eðlilega er menn brenndir eftir síðasta ár og hérna, við fengum alveg og sem var hérna, uppvakninguna þá. En þetta er kannski ekki hérna, það skemmtilegasta því að ef að þetta svona leggur línuna, hún hefur bara fórum þá betri varnir. Steinun hefur búið á Flateyri allt sitt líf og segist vera róleg því hún þekki vel til aðstæðna. Snjórinn hérna og pallinn hjá mér er ekkert í líkingu við það sem var hérna fyrir ári síðan, þannig að það róa mig. Þetta væri vitla stöður og koma heilmýtt snjór, þá væri meiri ónáttímanni, en við erum bara að róleg, sko. Þetta er bara vesen að koma allir krakkastofanum út og hundinum og en hérna ekkert eitthvað alvarlegt, sko. Fjölskyldan gistir hjá ættingjum í bænum á meðan hún má ekki snúa heim og þau þurftu því lítið að pakka. Bara snjóka linn og tampust neðla sko. Og linsunar, þá er nokkuð góður sko. Og við þetta má bæta Þór varðskip Landhelgisgæslunar heldur vestur á Flateyri frá Reykjavík í kvöld. Skipið verður komið vestur á hádegi á morgun samkvæmt upplýsingu frá Landhelgisgæslunni. Varðskipi Týr er á Akureyri og verður áfram þar. Kona sem fékk lyfið Flixabi í tvígang á Landspítalanum var með aukaverkanir í 10 mánuði í kjölfarið. Lyfjastofnun hefur fengið yfir 60 tilkynningar vegna lyfsins en telur það samt sem áður öruggt. Flixabi er líftæknilyf sem er meðal annars gefið fólki sem þjáist af gigt, sáraristilbólgu og Crohns sjúkdómnum. Flixabi er svokallað hliðstæðulyf við frumlyfið sem heitir Remicade. Lyfið er gefið í æð og er það aðeins gert á sjúkrahúsum eða öðrum heilbrigðisstofnunum. Flixabi fékk markaðsleyfi árið 2016 og er merkt með svörtum þríhyrningi sem þýðir að það er undir sérstöku eftirliti. Frá því að lyfið kom á markað hafa borist 62 tilkynningar til Lyfjastofnunar vegna gruns um aukaverkanir af völdum þess. Þar af hefur ein flokkast sem alvarleg. Íris Hafþórsdóttir þjáist af Crohns sjúkdómnum og hefur fengið lyf gegn honum með góðum árangri. Vorið 2019 var lyfjagjöf hennar hins vegar breytt og hún fékk þá Flixabi í tvígang með 8 vikna millibili. Miklar aukaverkanir fylgdu þeirri lyfjagjöf. Ég fékk mikla liðverki, vöðvasleigan, þreytu, hita, beinverki
þreytu í augun, endurtekna sýkingar. Íris var vön að ganga á fjöll og stunda líkamsrækt en segist varla hafa geta lyft léttum lóðum á meðan á veikindunum stóð. Hún var tíma fárveik og þurfti að leita til sjúkraþjálfara til að fá þrekið aftur. En Íris þjáðist einnig af miklum andlegum aukaverkunum og endaði á að einangra sig. Ég fann fyrir miklum kvíða þegar ég fann fyrir öllum þessum aukaverkunum og ég fór að hugsa framtíðina, hvort ég yrði óvinnufær, jafnvel. Út frá því fekk ég mikinn kvíða og þurfti að fá aðstoð frá sálfræðing til að hjálpa mér út af því. Hvað stóð þetta lengi yfir? 10 mánuði var ég veik. Þannig eftir 2 lyfjagjafir þá varstu með aukaverkanir af þeim í 10 mánuði? Já. Hér má sjá seðil sem Íris fekk þegar hún fekk lyfið í seinnaskiptið en þar vara við ákveðnum aukaverkunum. Ég fekk 2 gjafir af Flixabi og komin á Remicade núna sem er upprunalega lyfið. Og engar aukaverkanir af því? Nei, engar aukaverkanir af því. Í umræðuhópi fólks með bólgur í meltingafærum á Facebook segja margir sömu sögu og Íris að þeir hafi fundið fyrir miklum aukaverkunum af Flixabi en litlum eða engum af Remicade eða öðru hliðstæðulyfi sem heitir Inflectra. Það eru margir sem að tala sömu aukaverkanir og ég fekk og ég bjöl verri sem hafa verið óvinnufærir. Samkvæmt svörum frá Lyfjastofnun hefur ekkert komið fram að meiri áhætta fylgi Flixabi en öðrum sambærilegum lyfjum. Niðurstað á síðasta mati árið 2018 hafi verið sú að hlutfallið milli ávinnings og áhættu af notkun lyfsins væri óbreytt. Í svari Landspítalans kemur fram að í kjölfar útboðs kaup á lyfjum hafi Flixabi ásamt öðru hliðstæðu lyfi verið hagstæðasti kosturinn í þessum lyfjaflokki. Þeir sjúklingar sem hafi ekki þolað lyfið hafi fengið önnur lyf, annaðhvort frumlyfið eða önnur sambærileg lyf. Nú séu 600 manns á Íslandi í meðferð með Flixabi og það gangi vel. Það eru jú margir sem þola þetta lyf, en mér finnst verið að taka ómikla áhættu með líf og líðan fólks. Norsk stjórnvöld gripu í skyndi til harðra aðgerða í Ósló og nágrenni í morgun vegna útbreiðslu breska afbrigðis COVID-19. Vísbendingar eru að dánatíðni sé hærri meðal þeirra sem fá þetta afbrigði veirunar. Í morgun var upplýst að breska afbrigði koronaveirunar væri farið að breiðast út austur Noreg. Því hafi verið ákveðið að grípa til harðari aðgerða í Ósló og 9 öðrum sveitarfélögum í nágrenninum sem gilda út mánuðinn. Nánast allar samkomur eru bannaðar, skólastarf verður skert eins og hægt er og veitingastöðum, skemmtigörðum, íþróttahúsum og fleiru slíku verður lokað. Það á einnig við verslanir, nema, matvöru og lyfjabúðir og bensínstöðvar. Svo drastiske tiltök som detta, de må vi ha for å forsøke å begrense smitteomfanget for det muterte viruset, og så må vi gå stegene gradvis, men alle må være med på jobben nå. Margir drifu sig í áfengisveslunina áður en hún skellti í lás og mynduðu stvíða langar raðir. Nei, í dag den kjempestor. Det jo slik vi forventet når Oslo ble nedstengt, så nå var det å få alle på jobb og klarere oss og ta mot folka som kommer. Breska afbreiðið hefur nú greinst í yfir 50 löndum. Í gær var tilkynnt að það hefði mögulega meiri skaða í för með sér en aukna smittíðni miðað við fyrri afbreiði. The new variant, the variant that was first identified in London and the South East, may be associated with a higher degree of mortality. Þetta þó ekki örugt. Og fleiri slæmar fréttir hafa borist því tilkynnt var í gær að AstraZeneca nái ekki að framleiða eins mikið af bóluefni fyrir Evrópumarkað og til stóð. Fréttastofa Reuters segir að framleiðslan verði jafnvel 60% minni. Einn greindist með koronaveiru smitt hér á landi í gær og var viðkomandi í sóttkví. Í fyrradag greindist enginn með koronaveiruna. Við Reynisson yfirlögregluþjónn sagðist í samtali við fréttastofu óttast að fá greind smitt væru svikalogn. Miklu færri mæti í sýnatöku nú en áður og ábendingar hafi borist fólk með einkenni sjúkdómsins sem sé á ferðinni og mæti ekki í sýnatöku. Víðir segir ekki tímabært að leggja til tilslakanir innanlands. Yfir 1000 manns voru handteknir í mótmælum í Rússlandi í dag til að krefjast frelsunar stjórnarandstæðingsins Alexei Navalny. Eiginkona hans var þar á meðal. Rússar á Íslandi segja andstöðuna við stjórnvöld sterkari en búast samt ekki við breytingum strax. Navalny hvatti fólk til mótmæla í vikunni eftir að hann hafði verið handtekinn við komuna til Rússlands. Og við því var brugðist í 60 borgum í Rússlandi í dag. Í Moskvu byrjaði lögreglan á handtökum löngu áður en mótmælin áttu að hefjast. Eftir því sem leið á urðu átökin harðari. Lögreglan beitti í kylfum og handtökum og minnst eitt barn var meðal þeirra sem fæst var í lögreglubíl. Já za svobodu slova v tom числе. И вот эта ситуация с Навальным ещё раз в очередной раз подчёркивает, что
стране у нас что хотят, то и творят. И, в общем, если будем молчать, то так все будет дальше продолжаться. Margir úr stuðningshópi Alexei Navalny voru handteknir. Meðal þeirra var konan hans Julia Navalna. Lögmaður hennar fékk ekki að fara með. Hún sendi skilaboð um handtökuna af Instagram síðu sinni. Þá var annar stuðningsmaður hans, Ljubov Sobol, handtekinn í miðju sjónvarsviðtali. Óháð félagasamtök segja að yfir 1000 manns hafi verið handteknir allt Rússland. Lögreglan segir að 4000 manns hafi sótt mótmælin í Moskvu, en sjálfstæðir fjölmiðlar tala 20 til 50.000 manns. Mótmælt var víða heim, meðal annars fyrir framan rússneska sendiráðið í Reykjavík. Núna hreyfist mikið meira en áður fólki. Bara rosalega þreyttur eftir Putin. I hope that it will affect the situation in a better way, and I hope that they will free Navalny soon. But this is only hope, of course. We are all part of the historical events, and even if it's not changing anything now, it will. I believe it will change in time. Óljóst að hve miklu leyti tryggingar veitna bæta tjónið vegna vatnslekans í Háskóla Íslands. Framkvæmdir þar sem lögn fór í sundur átti að ljúka fyrir 14 mánuðum. Enn er verið að greina hvað fór úrskeiðis þegar kalda vatnsleiðsla við Suðurgötu gaf sig aðfarinn á fimmtudags. Þetta er töluvert ferli, það þurfa margir að koma að. Það er starfsfólk veitna, það eru verktakar, það eru hönnur, undirverktakar og fleira. Við erum að reyna að vinna þetta eins vel og hægt er og líka eins hratt og hægt er því að Tryggingafélagi þarf að fá upplýsingar frá okkur. Rektor háskólans sagðist í fréttum í gær vona að tryggingar veitna komi til móts við tjónið í skólanum. Veitur eru með ábyrgðartryggingu og tryggingafélagið okkar er að skoða málið. Og liggur eitthvað fyrir hversu mikið af tjóninu er tryggt? Nei, það liggur ekkert fyrir í þeim efnum. Framkvæmdir standa yfir á Suðurgötu þar sem lögnin fór í sundur. Reykjavíkurborg er að endurnýja göngustíga og veitur lagnir. Framkvæmdirnar hófu sumarið 2019 og átti upprunalega að ljúka 7. november sama ár. Það var ákveðið að reyna að halda akstursleiðum eins vel opnum og hægt væri þannig að og leggja lagnirnar undir gangstéttirnar. Það hefur valdið því að vinnusvæði frekar þröngt. Við höfum þurft að fara djúpt niður með lagnirnar og okkur hefur mætt mun meiri klöpp heldur en gerðum ráð fyrir. Þá var verk áföngum snúið við til að tryggja aðgengi að þjóðminjasafninu sem tafði fyrir, gamlar teikningar á lögnum reyndust rangar og ákveðið var að loka skurðinum í desember árið 2019 fram að vor vegna veðurs. Tjónið hefur enn frekar fyrir verklokum en gert þið ráð fyrir að framkvæmdum ljúki í vor. Bjarni Benediktsson, formaður Sjálfstæðisflokksins, fagnar frumvarpi forsætisráðherra breytingar á stjórnarskrá en þó ekki tilbúin að lýsa yfir stuðningi við málið að svo stöddu. Í frumvarpinu sem hefur verið dreift á Alþingi eru lagðar til fjórar megin breytingar á stjórnarskrá. Í fyrsta lagi er ákvæðum íslenska tungu og skyldur ríkisvaldsins gagnvart henni, í öðru lagi ákvæðum umhverfisvernd, í þriðja lagi breytingar á kafla forseta og framkvæmdavald, þar er meðal annars lagt til að kjörtímabil forseta verði lengt úr 4 árum í 6 og sérstaklega kveðið á að forseti geti ekki setið lengur í embætti en 2 kjörtímabil eða 12 ár. Í fjórðalagi er það svo ákvæðum auðlindir í þjóðareign. Þannig að ég lít svo á við höfum mikið tækifæri til þess að eiga góða efnislega umræðu um þessi mál. Og ég spyr mig, ég trú ekki öðru en að þessi stuðningur er mjög margar að þessum breytingum. Bjarni Benediktsson, formaður Sjálfstæðisflokksins, er þó ekki tilbúin að lýsa yfir stuðningi við málið að svo stöddu. Ég er ánægður með þetta frumvarp. Ég ætla nú að áskilja mér rétt til þess að hafa áfram skoðun á útfærslu einstakra ákvæða, en í heildina litið er ég bara nokkuð ánægður með tillögurnar. En styðurðu frumvarpið? Já, það kemur auðvitað ljós þegar að þingið er búið að fara höndum með málið og með tilliti til mögulegra breytinga og svo framvegis. En við erum að vinna þetta saman í Sjálfstæðisflokknum og ætlum að vanda okkur í þessari vinnu og ég get vel séð fyrir mér að þetta frumvarp verði samþykkt fyrir kosningar. Ólíkt flestum íþróttum hafa RAF íþróttir blómstrað í faraldrinum. RAF íþróttadeildir hafa verið stofnaðar innan hátt í 20 íþróttafélaga á Íslandi og menntamálaráðherra vill styrkja umhverfi þeirra enn frekar.
Kórónuveirufaraldurinn hefur hamlað íþróttastarfi verulega síðastliðið ár en þeir sem keppa í tölvuleikjum hafa minna orðið fyrir barðinu á honum. Mótin færðust bara úr íþróttahöllum og yfir á netið. Mörg íslensk íþróttafélög hafa nýtt tíman í faraldrinum og stofnað rafíþróttadeildir. Vöxturinn hefur verið gríðalegur og fyrir COVID þá voru komin einhver 8 félög á stað og við bjuggumst við því að þegar COVID fór svona að hitta okkur við fórum að loka alls staðar, þetta myndi tefja okkur umtalsvert en núna á þessu nýju ári þá eru orðin ef ég man rétt 17-18 íþróttafélög sem eru komin með starfsemi og enn fleiri á leiðinni. Reykjavíkurborg styrkti á sínum tíma 3 íþróttafélög til að koma á fót rafíþróttadeildum. Starfshópur og við og menntamálaráðherra vinnur nú að því að styrkja umhverfi rafíþrótta og að skila sér tillögum í febrúar. Rafíþróttadeild Fylkis var stofnuð voru 2019. Þar er meistaraflokkur sem keppir innanlands og utan og svo sækja 50 krakkar námskeið í hinum ýmsu tölvuleikjum. Deildin hefur stækkað ört og í fyrra var íþróttamaður ársins hjá félaginu úr rafíþróttadeildinni. Og stjórnin hjá Fylki á hróskili þegar að vera með allt upp á tíu þegar kemur að rafíþróttanum. Og við erum bara hérna sem viðurkennd íþróttagrein innan félagsins og þeir hugsa okkur þannig og hjálpa okkur að stækka og þeir sjá tækifærið í rafíþróttanum. Þeir sem komast í atvinnumennsku í rafíþróttum geta haft mikið upp úr því, en það hefur líka færst í aukana, sérstaklega með stór auknu áhorfi í faraldrinum, að fólk framfleyti sér með því að spila tölvuleiki í beinni útsendingu, eiga í misgáfulegum samskiptum við áhorfendur og lýsa því sem gerist í leiknum oft á spaugsaman hátt. Ná, tapering. Það eru nokkri sem að hafa talsvöld mikið áhorf. Svo Jóis Bói sem einstaklingur, hann hefur mjög líklega atvinna á sig þó svo að við tölum, þegar við tölum sama þá tölum ekki peninga. Bandaríski sjónvarsmaðurinn Larry King er látinn, 87 ára að aldri. King var einn af þekktustu sjónvarsmönnum Bandaríkjanna og starfaði á fjölmiðlum í 63 ár. Frægastur var hann fyrir viðtalsþætti sína Larry King Live á sjónvarpsstöðinni CNN sem voru í sýningu í 25 ár. King hafði átt við heilsubresta stríða síðustu mánuði og var svo í byrjun janúar lagður inn vegna COVID-19. Dánarorsökin hefur þó ekki verið gefin upp. Yeah, I can't believe it. It's 7 decades, 60 years. If I make it to 2020, that would be 8 decades. I keep thinking about that because I'm 83. I don't feel 83. No, I feel good. Yeah, I've been, you need a little luck for longevity. As Sinatra said, there's a lot to be said for longevity. Must be doing something right. Áform eru uppi að þróa vistvænan iðngarð við Bakka á Húsavík. Sveitarstjóri Norðurþings segir slíka starf sem tilvalda með stóriðinni sem fyrir á svæðinu. Vistvænn iðngarður er sjálfur sér eitthvað svæði þar sem að eitthvað magn fyrirtækja vinnur sameiginlega að því að minnka einhvers konar mengun eða úrgang og vinna sameiginlega svona að því markmiði að ná einhvers konar sjálfbærni í sínu rekstri. Norðurþing og Landsvirkjun hafa skrifað undir samstarfsyfirlýsingu vistvæna uppbyggingu og hafa þegar nokkur fyrirtæki sýnt svæðinu áhuga. Þar á meðal Carbon Iceland sem áformar að reisa lofthreinsiver á Bakka árið 2023. Það verður þetta bara mjög spennandi að sjá hvernig það þróast við það væri þetta eitthvað sem myndi vel geta sómt sér hér á Bakka. Verður þessi vistvæni iðngarður að veruleika verður hann nágranni kísilvers PCC. Kristján kveðst ekki hafa neinar áhyggjur af því. Ég held að það sé akkurat einmitt þannig sem að svona iðngarður hafa þróast við að út í heimi, að það er einhver kjölfesta fyrir. Hann segist bjartsýnn á framhaldi í atvinnumálum á svæðinu eftir erfitt ár. Bundnar séu vonir við enduropnun PCC sem lokaði mitt síðasta ár. Já, PCC er núna stefnt að því að hefja aftur framleiðslu í mars-apríl og ég hef ekki aðra fregnir en það gangi bara samkvæmt áætlun og það sé allt kapplagt að það að svo geti orðið, það er búið að bjóða fyrir undir starfsmönnum aftur vinnu og ég held að gangi vel í að fá jákvæð svör frá starfsmönnum. Tveir hlaupagarpar hlupu í dag rúmlega 100 km hvor til styrtar Pieta-samtökunum og létu kulda og trekk ekki á sig fá. Þeir lögðu af stað í myrkri klukkan 6 í morgun
og hlupu sama 400 metra hringin á Varmárvelli Mosfellsbæ yfir 260 sinnum á meðan sólin lallaði sína vanabundnu braut á himninum. Fréttastofa náði tala af köppunum í hádeginu þegar þeir voru hálnaðir. Heyri, þetta bara þræl gengur, við komum 50 km á hérna, já, 6 tímar. Bara ræðislegt að þó. Þannig að við erum bara ansi góðir. Börkur hafði verið að bræða með sér að efna til áheitahlaups þegar hann rakst á auglýsingu frá Pieta-samtökunum sem sinna forvarnastarfi gegn sjálfsvígum og sjálfskaða. Þá las ég mig líka til það að það hefur þrefaldast til fjórfaldast álagið hjá Pieta síðan í apríl. Margir hétu á félagana og aðrir komu og hlupu nokkra hringi þeim til samlætis og þeir létu þorraveðrið ekkert á sig fá. Góð vindkæling. Hvart er ekkert við vindinum? Við erum bara hugafar, það er bara að klæða sig. Þeir tóku pásu einu sinni á klukkustund og völdu eldsneytið vel. Það er sviða svolta. Flatkaka með hangi kjöti og kannski eitt kel núna. Undir kvöld tókst þeim Berki og Gunnar í ætlunarverkið og Pieta-samtökin segja söfnunina hafa farið fram úr björtustu vonum. Já, þá var að sjá hvernig viðrar á hlaupagarpa og aðra landsmenn. Það dregur úr norðanáttinni í nóttu, norðan kaldi eða strekkingur á morgun með jeljum. En bjart með köflum sunnan heiða frostað 7 stigum. Hrafn Guðmundsson veðurfræðingur fer yfir veðrið að loknum íþróttum. Við skulum sjá hvað Þorkell Gunnar Sigurbjörnsson býður upp á í kvöld. Leikmenn íslenska landsliðsins í handbolta söfnuðu kröftum fyrir lokaleiksinn á HM með píramítaskoðun í Egyptalandi í dag. Ljóst er að Viggo Kristjánsson missir af leiknum á móti Noregi á morgun vegna meiðsla. Línur eru farnar að skýrast með hvaða lið komast í áttaliða úrslit HM. Og við komum víða annars staðar við en á HM í íþróttum kvöldsins. Íþróttir hér eftir fréttir. Já, þá skulum rifja upp það helsta í þessum fréttatíma. Fjögur hús hafa verið rýmd á Flateyri vegna snjóflóðahættu í dag og nokkur atvinnuhúsna á Ísafirði. Húsin á Flateyri eru á sama stað og snjóflóð féllu þar í fyrra. Yfir 60 tilkynningar hafa borist lyfjastofnunum aukaverkanir af lyfinu Flixabi. Kona sem fékk lyfi í tvígang þjáðist af margvíslegum aukaverkunum í 10 mánuði. Tugir þúsunda mótmæltu handtöku stjórnarandstæðingsins Alexei Navalny í Moskvu og víðar í Rússlandi í dag. Yfir 2000 voru handtekin sum af hörku. Nánast öllu var skellt í lás í Ósló og nágrenni í morgun vegna útbreiðslu breska afbrigðis COVID-19. Það er hugsanlega banvænna en önnur. Fólk flyktist meðal annars í áfengisverslanir áður en þeim var lokað. RAF íþróttastarf hefur verið í miklum vexti hér á landi síðustu mánuði. Nú eru starfandi hátt í 20 RAF íþróttadeildir og helmingur þeirra var stofnaður eftir að faraldurinn braust út. Þessum fréttatíma er lokið og komið að íþróttum og veðri útvarpsfréttir næst klukkan 10 og alltaf nýjustu fréttir á rúf.is. Takk fyrir samfylgdina og hafið það sem allra best. Á rúf.